Komið sæl og velkomin í starf... Ok. Komið sæl og velkomin í starfið. Við erum stödd fyrir utan dýraspítalann í Lögmannshlíð, en í þættinum að þessu sinni ætlum við að kynnast starfi dýralæknisins. Hún Elva dýralæknir hér. Komið sæl og velkomin í starfið. Við erum stödd fyrir utan dýraspítalann í... Ég bara ná þáttirinn úr mér. Svo... Ok. Komið sæl og... Sorry. Þetta byrjar, þá var svo erum þetta að hætta. Já.